Tess Krossmann Eesti-Soome maavõistlustelt teid meile alavõidu 50 scrollist. Palju õnne ja aitäh. Aga aeg 25-7 üle poole sekundi parandasid oma isikliku. Et kus see nüüd tuli? Ei, no kiirus oli päris hea soojenduse ajal ja eelneval nädalal. Et, no ma lootsin alla 6 ujuda, aga 5-7 on ikka päris hea minu kohta. See oli EMIA norm ja MMIB norm, et tõesti, et alla 26 sa ujuma läksid, aga ilmselt üllatasid ka ennast ja Anna-Maria Seppelet. Jah, pärast startida soovis mul õnne ka, ütles, et päris tubli, et ta ilmselt ei oodanud ka, et ma suudan nii palju parandada isiklikku. Et sa oled nüüd kuu aega olid Itaalias, sinna otsa tuli mäestikulaager, sellest väga palju mööda ei ole, et kuidas sa tunned, et kas veel midagi on sees või oli see nüüd see tipp? Ei, kindlasti on midagi sees. Ma loodan teemil, ma suudan alla 25 poole äkki ujuda, et see oleks juba Euroopa tasemel mingil määral aeg. Ja et kui vaadata, et kui ajaliselt, siis peaks ajad veel või tähendab teravus veel paremaks minema, et siin on selline positiivset teravust veel lähituleviku osas. Ja et ma kindlasti ootan suve ja mis tulemus on, ma suudan ujuda seal. Et varu on kindlasti igal pool. Aitäh sulle!